Assalamualaikum teman-teman, apa kabar? Terima kasih sudah berkunjung ke Nano Nina Media. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Terima kasih. Kali ini saya mau berbagi tips menyimpan sayuran hijau di dalam kulkas. Di antaranya adalah kangkung, kacang panjang, seledri, daun bawang, selada, dan buncis. Kita siapkan pisau dan telenan. Pertama-tama kangkungnya kita potong, kita buang atau kita tanam kembali akarnya, batangnya dan akar. Kemudian kita siapkan wadah kedap udara, tisu, dan kita letakkan di alas kotak kontainer. Kemudian kita masukkan kangkungnya, lalu kita tutup. Selanjutnya untuk kacang panjangnya juga kita lakukan dengan hal yang sama. Kita buang yang busuk, kemudian kita potong sesuai dengan kotaknya. Pada bagian pinggirnya, ujungnya bisa, jika sempat bisa dipotong, jika tidak apa-apa. Kita bisa mencuci dan memotongnya ketika memasak. Kita siapkan wadah dan kita beri alas tisu, kemudian kita masukkan kacang panjangnya, lalu kita tutup. Kemudian seledri kita potong batangnya. Siapkan kontainer yang agak besar karena akan digabung dengan daun bawang. Kita alasi dengan tisu, lalu kita masukkan ke dalam kontainer. Ini agak besar karena akan saya gabungkan dengan daun bawang. Lalu kita siapkan daun bawang, kita potong sedikit pada akarnya, dan batang yang menyatu dengan akar bisa kita beri air dan bisa tumbuh batangnya lagi dan bisa kita gunakan lagi. Bagian ujung yang layu bisa sekaligus kita potong dan buang. Kita potong dan kita masukkan ke dalam kontainer yang tadi berisi seledri. Kemudian kita tutup hingga rapat. Selanjutnya ada daun selada. Ini karena buru-buru jadi saya langsung masukkan ke kontainer sekaligus dengan plastik. Dan ini saya beli sekitar 1 minggu yang lalu dan masih fresh. Karena saya tidak potong batangnya, tapi ada sedikit yang layu, jadi saya potong saja. Kita hilangkan batangnya, kemudian kita pilih yang masih segar. Kita masukkan ke kontainer, lalu diberi tisu, dialasi dengan tisu. Kemudian kita masukkan seladanya satu persatu yang masih segar.
lalu kita tutup hingga rapat. Kemudian ini yang terakhir adalah buncis, sama kita alasi dengan tisu, lalu kita masukkan ke dalam kotaknya. Kita sesuaikan dengan ukuran kotaknya, lalu kita tutup. Selanjutnya semua kontainer kita masukkan ke dalam kulkas bagian bawah chiller, dan ini bisa bertahan hingga 1 minggu. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya hingga selesai. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.